Salam, horas madihi tada mangdai nang donga sa persiaw pajupang musiro tau guru gongo papahan di acara jepek alai marit pola. Adora sopinatul hasata debata jumolo hita martania. Debata Jahoba para siruana sumurung oleh tebasa rohanami Tuhan dia suruham na yang disirahi hatam kami asiruham Tuhan ukap roh hado pikiran nama sama ngula berperbi hatam di bagasa Yesus martanya kami. Amin. Hita damang daerah donga sangat persiawan hatani debata di hita di hari Sabtu tanggal 10 September 2020 datar surat di Psalmen Biddu 140 ayat 5 sonoma di sini. Iko pujian nasida maguar ni Jehovah ay madoko ni bana jadi tartopa ma nasida ido anggo sahana. Di hita kadamang daerah donga saha persiawan. Di togi hol par Psalmen do hita iko memuji debata. Puasa iko pujiot ta debata ay didokon madokon ni bana tartopa do nasida surina akan atino panaon naji jadian non saluhuna tamahita mamuji debata ala natino pana bolo taida surina akan atino pani debata di portigon tung macai longang do hita surina mangalehon aka nauli na dengga di tonga-tonga ni nguluta ala ni do ido ben di rok buke detai nomor 560 sia. O debata tunglongang dorohaku molohu bereng natino pami saluhut bitang hilap dohot ronggut maka tidak kon hasangaponi marendea Tuhan memuji o debata sangap doho marendea Tuhan memuji debata sangap do debata marende mahito saluhuna mangedehon akan naji na tinopane debata alani doh kamakenan bolo marende hita taida debata taidehon dipuji-pujiani moro mabubata las marohata ala totongdo debata nama dongani mengurupi hita di bagasan ngulutol ibana do nama noppa hita ibana do majuma di kita alani tu ibana do hita pasangap tama pasahatot ton hasangapon amulia doho puji-puji tong iko pujion ma goar ni Jehovah amin martanya iro tutu Tuhan molo hida kami akan atino tunglongang do kami alami tamama kami Tuhan memuji pasangapun guar na sumbadi asiroham Tuhan urupi kami dongani kami Tuhan di bagasan ngulu nami on mangula na hobar tulungan ham alani dehonon nami ho Tuhan ganu pari ganu tiki di bagasan Yesus Kristus matanya kami saya sa amin horas.